Rero utwarenga igase umukutano bugukwana iguru ya mangana akorekana ekero kiri tukuriria lia bariki ensengi bali kurukunga World Press Freedom Day nande asetuwa bugate abamate bali bako bamo na abaliki awao bamata ubakurwa se civil societies abandi bakurwa se serikali yenene nabo gona abandi nkuru balenge ase kinsemo kinde wono nigo abaliki bakwanira igoro yengane nene mono yobo sibuli bwabo ekaba bakora emirimo bate bangu busibuli bwabo ngakinde igo bakurwa ekaba bata gukora emirimo yabo ngayigene karo noina mangana yali kirase liki kulinene liense ngamba bwene tokore gasi yabo batabwene ti gochanda mono abantu ba civil societies balente nkwana igorunga inkiyeko garero batali wanchirwa babe bakuwakilisha mangana abo na mangana y'abananchi munabaga kolire kale yanyorekana nga lirikale mbakabeire mbagatwalire kibesa kurwa sponsors ikiraro kyakaire wetana na nisigi na mangana ndagenderete nsengima andi banyorange engenjende ose sababu ende ne lianga abana siasa basoire ime wono batagete kuirwanirira baire kibesa muna wono ikigenderete gikurukwanga National Government CDF bakorera magenderero awo ende barorekana ngambara bubuka bagokora magenderero nonye constitution ose ekatiba terigo tebayo ate banga yaya amangana ndi naenda kogere iyo nubugambi butali ucha bwabo buya boko ba rwaniriria gose utaka kubaura o mayani bwabo abaliki we gombate bagiro yobo sibulu bwabo nga mbaleta yale barabuo kwana iguru ya mangana alia agokoreka na sense osase binyorugo eta aramabe atali maya gujia samagenderero naboigo nase uchumi ya bubotambekera lituko wono musankano yoga urenge sponsored na keombekeria kana giense ke kurukunga UNESCO ande musankano yo yagendere tase kiricho ni kirikire kinene isana isato asense ya Kenya nabo igo sabatene libale ngoro abanene ne kiombeki ya Kenya Correspondents Association ikike bwate abanyakiumbe babo ayensemo ya gusi abarai abariki bamumeranire gana inde basomera mangana mangi amangana ya afya yeo ya kebongo afya yo kemubere twayarigere nende twatebanga singincho to korega asie bwate pressure nyingi bari baita bakubwa baita batenere babwate radio station TV station babwata magaseti mbatakere konyore ujumbe ye bamanyanga ntubwate na intubo sibore ntubwate right yo konyora chinga kishogotimuka na intubwe tweka abanyana twejari sana kiafya ito twejari afya ito totarachari chi emermeto okara nde twarigereringa mentorship uko na koera ni kwekenga muno koera ni birandi abana baito abana abaminto babona gukina tunyarko batoko bataterera iga irinde nabarabu bamanyana kibaho koregasi because na into at some point ntwarogete una kitoko ekora yamon mbale bagotomwa ali assassin osase matokea bera mabe bande batomwa wanyora abantu bayirire nyomba bonsi abande batomwa nyomondo kanyiru nemiara emagana ali bakorora ase ebi chisini ekitoratebe ngochara ba disturb twateba iga abantu abambatakeire no bako ba inform na ro banyora chisenssion chinde chikoro kunga nacho guidance ko se counseling egere chiaba konya ko konyora chinga kichabo egere ebi chibirengere byabo byarwa ase chisini echi chimbe bune chimoigwete ituko lia rero tomerana
kurututa mangana twabata World Press Freedom Day tarehe 2 ndero twamerana guchunchuga nga kiabaliki amangana bakore gasi twanyora abandu kuru national government somodise kuru Joseph Mwangi represent national government no mopisa bogoro kunga Joseph Momanyi represent kanisa ntwanyora nga twa Kenya yabaire siasa 90% siasa tokulika amangana nari mnabona yako korekana nkaria binyugwa bigotindia mbirororo amangana marima abantu bakonyanyaswa abantu at least tugwanta kuri mnantu abaliki iga abantu bali bacharo twachamne kombe kama ntwaigwana nga mbabe bagutochika twakore gasiamo mnabona garo konyora umuosi ya station umwano very divide bachaka gukore biasara abaliki batamanyiti igo mudise natebanga nabe kagutochika twakore gasiamo na asiba witera marwa ikere bintu bine bintu liko birika akonyora bana sase bagotoikera bwango ibi bitaratoikera igo rero litukuria rero ntwatega tigatokore gasiamo ikanisa ne national government ko bakore gas tukoramo byali kuna birobyo ntobanga Kenya ere siasa yoka nganero to correct to gukaba aserie tangoro ku Mildred Momanyi rero nigo twanyora amaigerio kwetira ase kiombe gya KCA na ali twegera na ali buna intubu na barari ntobwenete kwerenda kebongo nabo igontu anyara ko batokumanya buna intubu na barari nkitobwenete gukora anemonekera twachire ase chi story chiri gose emeganeria egotochanda intubu na abanyene intu abanyene kebongo tonyako batokoranga nere buya twasanga na abande ali togwetera ende tonyako batogokonyeka nabo igo ntonyako batokonyora ebyombe binde bingao ebyanyara ko bigotega ngambi nkotobwate sibire ende twanyora information enche asenchera eganeiri